tere, minu poolt, Madis, mul oli niisugune tundmus, et peaks juba põliknen ühe ettekande Eelvedi kommuunile ja selle ettekande pealkiri on siis evangelistist ehk suurest tõekuulutajast ketseriks, kellekski, kes võibolla läheb vahel isegi oma usu vastu ja kuidas see on juhtunud ja miks see on juhtunud ja muu hulgas kas veel päästab maailma. Siis mõtlesin, et panen siis kolm osa, et kõigepealt natuke see timeline, et kuidas on võimalik minna evangelistiks ja siis evangelistist kuhugi jooks teise äärmusesse. Ja mis ma selle aja jooksul olen õppinud, paar mõtted ära ja siis kolmandaks, et mis siis nüüd saab. Põhiküsimus, et mis saab tulevikus, mis saab ka peal. See kõik algas aasta 2013. Mõtlesin, ma heietan natuke, et siis on nagu ilus pakett olemas. Ja see seostub nende erinevate teemadega, mis on täna räägitud juba. Et aasta 2013 on siis üritus nagu Robotex, kus mina sattusin Robotexile ja olles tubli psühholoogia tudengi millegi pärast ma sattusin sinna ja siis seal väidati Oculust. Ma vaatasin, et ma ilmselt oli midagi kuulnud sellel hetkel juba sellest seadmest, aga et proovinud, saatsin proovida ja tundus, et päris potentsiaalid ka segi. See on erinevus selle Kareli esimese muljega, mis ta sai, et vaatasin, mis jama see on. Et mulle tundus, et suht jama on, aga potentsiaali on ka. Ja siis hakkasin selle asjaga rohkem tegelema. Aasta hiljem 2014, kui mul oli siukene vahva teaduse populariseerimise vahend nagu psühhobuss, mis sõitis mõõda Eestit ja näitas kui äge aju, siis ma väga kiiresti jõudsin selle, et hea lihtne viis seda näidata on läbi VR-i, et paneme inimesele pilli pähe, hakka korjuma. Siis paneb teisele inimesele pähe, hakka ka korjuma, et juba põnev, et töötab just hästi paljudel inimestel. See oli võibolla üks esimesi VR-ränd näitus Eestis oli see, et psühhobuss laenas Henri Kroonema isikliku peaseadme ja kes mõõda Eestit. Näitas inimestele, mis asi on VR, juba põhjalt. Ja siis selle 2014. aasta lõpus oli üks mängutöö, mida siin peab mainiti, et mängutöö toimus. Ja seal juhtus nii, et oli hästi palju VR seadmeid kohal, kogemata. Ja olin mina kohal niisama ja oli Mario, kes on meil EVR-i üks teine eestvedajatest. Ja siis me mõtlesime, et aga miks meil ei ole siukest kogukonda nägu on Silicon Valley's. Siis me mõtlesin, et ei tea, äkki peaks tegema. Ja siis me hakkasime tegema neid üritusi, millest nüüd on siis 24. versioon täna. Ja mõtlesimegi, et eesmärk ongi, et vaadata, et kes need inimesed on, kes sellega tegelevad, äkki neil oma vahel midagi jagada, rääkida. Et ühtegi ametliku organisatsiooni liitsi luua, teemise Facebooki gruppi küll nagu toimib. Küll pärast tuleb keegi, mis teeb seda jama peamatliku asja. Nii selge. Ja siis me hakkasime tegema. Ja see eskaleerus kiiresti, et aasta 2015 mina olin juba magistriõppiks, et see tegin oma lõputöös VR-iga ja olin suur teadmiste pagas selles vaad, et kuidas see siin tehniselt töötab, olles ise absoluutselt mitte progeja, nagu et rohkem psühholoogi teadmistega, et kuidas see nagu ajus töötab ja olles siis siukene sidepunkt ka erinevalt inimeste vahel, kui keegi tuli välismaalt, näiteks Märt, minu arust see kuidagi jõudsid minuni, et kui saaks nagu teada, mis veel, mis toimub, siis saime kokku, kes ma rääkisin kõik, mis ma tead, tegelikult, et kui mälu lõpeta. Et oli siukene väga mitteformaalne viis, kuidas kommuuni edendada. 2016, siis ma olin juba otsapidi doktorantuuris, ma vahetasin juba esikagu eriala, juba oleksin IT peale, sest teie tunnuski väga potentsiaalikes. Ja teen siia maailma seda doktorantuuri seal. Ja siis ma leidsin, et aastal 2016 plahvatas Eestis Pokemon. Pokemoni hullus tuli, siis küsiti ekspertidelt ka kommentaare. Siis ma olin, loen ära, mis ma olin Pokemoni artiklile siis nagu kirjutanud, siteerin, et tegemist on alles esimeste päevadega või mäng Eestis saadaval. Võimalik, et juba paari nädala pärast arutame hoopis uute eksistentsiaalsete kriisidele. Ma lugesin eile seda, et see on väga huvitav mõte. Aga jooksvalt nagu nende paari esimese aasta jooksul ka
minu sõnum oli, et see on hästi potentsiaalikas, hästi võimas tehnoloogia, aga nagu peaks olema mõistlik selle kasutamisel, et me ei tea veel, mis mõjud on, et vaatame ja jälgime. Aga 2016, 2017 lõpp, kui toimus Startup Day, mida siin ka mainiti, Startup Dayl juhtusin mina kokku mingite tüüpidega, kus on kuskil tund kohale ja hakkan VR-i näitama. Ja siis me tegime ülikooljalt midagi ja siis ma jäin nagu väärst üritust nendega rääkima, et mis tüübid te olete, mida teete siin. Ja siis tuli välja, et nad olid Skyron VR, firma, mis käis ka mõnda Eestit ja tuuritas ringi. Ja siis meil oli selles mõttes nagu õnn oli see, et kuna ma olin kogu selle info keskmes olnud, siis ma olin kuulnud nime Rein Torm, kes teeb kuskil arkaadi. Ja juhustiks see Rein Torm oli seal, siis küsisin, kus teie arkaadi on. Tuli välja, et meil ei ole arkaadi. Ja siis tol hetkel oli psühobus, kes tahtis ka arkaadi, aga olin ka ei olnud arkaadi. Kuidagi nagu ei olnud õigeid neid oskusi ja teadmisi kokku panna. Ja siis panime oskud teadmisi kokku kahe firmaga ja siis tekis meil turuun. Aga seal ka 2017 avasime. Aga seal on ka nagu olnud see reklaamu lause on pigem see, et see on ikkagi nagu päriselu laiendamine, mitte sellest põgenemine. Et alati on olnud sellukene võibolla veidi eetiline sõnum seal, et see ei ole sellukene narko hulgas, kuhu tulla ja see unustada maailm, vaid sa nagu tuled ja võibolla vahepeal liigutad rohkem, kui sa muidu liigutaks. Läge sellise. Mis on aastu tulevik, kui see on see punchline, vaata, mis tulevik toob. Ja tol hetkel ma arvasin väga kõvasti seda, et VR on hästi kasulik, sest ta võimaldab vähendada mingid asju, mis muidu on jube suure materiaalse kuluga. Kui muidu tahtsid rallit sõita, pidid minema rallirajale ja sõitma seal ja kulutama bensiini ja ehitama rallirabasid, et see aeg nüüd saab seda kõike teha VR-is või kuskil digitaalselt ja tundub sama hea olnud. Et ma käisin, ma mäletan, mis aastal ma käisin mingisugused, äkki oli mingisugune leitlikki suve päevada psühobussiga. Kuskid seal Pärnu kõndis. Transferwise, üks hästi rikas firma, kes viis oma inimesed ka kuskile lahe peale kiirkaatliga sõitma. Ja siis ma rakkusin selle kiirkaatliga ja mõtlesin, et see on täiega veel eest tehtav, mis ma olen siin. Ma siis kõige paremini teha selle mul nagu ägedav defektid oleks võibolla. Et suutugevalt oli see tunne, et meil on võimalik ikkagi väga palju asju lihtsalt ära digida ja siis jalajäliga vähendada. Ja siis me jõudsime aastasse 2018, kus üks sõve viskas mulle raamatu näkku. Näed, siin on üks raamat, pealgi Technofix, et miks tehnoloogia ei päästa, ei maailma ega keskkonda. Ja siis see raamat on hästi veenev. Siis ma olin mingi ootanud, et ikka saab või kuidagi ikka saab. Aga mille edasi seda raamatu lugeda, seda rohkem sa saad nagu hästi häid näite selle kohta, et ei tegelikult see kõik on lihtsalt näiline ajutine võit, mis tegelikult tuleb ühe ringiga vastu tagasi ja panus sulle vastu näppe. Ja siis see oli väga veenev raamat, selle järgis veel paar raamatut ja siis ma nagu lugesin ennast kuhugi auku, et okei, et kõik on päris halvasti. Ja lugesin ka nagu positiivsed raamatud kõrvalt, ei kõik hästi, aga asjade lugemise järjekord mõjutab seda, kuidas selle järgimist raamatud nagu vastu võtad. Ehk siis pigem mina nagu sain päris hästi ära veel selle poolt, et kõndel digitehnoloogiatel on päris suur jalajälg ja kui nüüd valesti kasutada, siis nagu päris avad mõjud. Et siis tehakse nagu välja selle puhul, minu elukaasa teeb välja, et ma kuidagi virtuaalreaalsusest tulin tagasi nagu päris reaalsusesse vaatama, et mis on need eeldused, mis on vajalikud üldse, et see virtuaalreaalsus saaks olla ja areneda. Selle eeldus on see, et keskkond ei oleks täiesti talumatu. Aga noh, need raamatud, mis ma lugesin enne seda, ma arvasin, et okei, tehnoloogia on ikkagi positiivne ja see areneb hästi ja keskkonnaga keegi ju tegeleb ka, sest see on nii oluline. Aga pärast neid raamatud õppasin aru, et okei, tehnoloogia on ise natukene ka kurjast ja keskkonnaga tegelevad ikkagi väga vähesed inimesed, mis pani natuke muretsema. Ehk siis, aga samas ka on selge see, et keegi ei tea, mis see tulevik täpselt toob. Ehk siis see on selline usu küsimus ja siit ongi see evangelisti värk, et mul on suur usk tehnoloogiasse, kõike lahendab usk ja see on nüüd nagu ära murenenud ja nüüd mul on usk sellest, et inimesed on hästi rollid ja või ei suuda nagu mõelda ette hästi keerulisi probleeme. See on halb.
aga nagu aastal 2018 ma tegin nagu mõlemad. Ma olin nagu poole kohaga mingisugune keskkonnapäästja, poole kohaga olin nagu IT-spetsialist. Kui inimesed küsisid tänavalt, et, et sa oled nüüd see keskkonnainimene, jah. Noh, märki ja ma ei tea, jugad muru hammastega ja märki. Kurv. Ja siis ma ütlesin, ei ma teen mõlemad. Ma olin poole kohaga mingis keskkonnateemade, poole kohaga olin jätkuvalt futuruum ja doktorant ja EVR ja kõik muud asjad. Aga jah, nüüd nagu, mida aeg edasi, seda rohkem see keskkonnateema hakkas nagu, mõttemaailma üle võtma ja nagu tegevusi, füüsilise tegevusi. Et, ja üks huvitav asi, mis kui vahe juhtub või siukene asi, mõte, mille ma tagasin ennast sellel aastal, oli üks AR-seminar Tallinnas. Ma istusin seal, selle veel 20 inimest, ikkagi suured spetsialistid AR-is, tehnoloogilises mõttes väga, väga targad. Ja siis ma mõtlesin seal, istusin mõttes, et huvitav, kui see nagu süsteem meie ümbes kokku kukub, et need inimesed on ju täiesti paanikas. Et nad rajanavad või sõltuvad täiesti sellest süsteemist, mis siin ümberiigi toimub. Et nemad teavad seda väga õigust osa väga hästi, aga ülem süsteem nagu peab neid elus hoidma. See tundus ma üsku hirmus mõte, et ma mõtlesin, et äkki ma üritaks ennast ümbrisime inimestega, kes teevad ka mingid asju, aga ühe kui mingi süsteem millegi pärast kokku kukub, siis ütlevad, okei. Et noh, eks me arvasime, et nad ei ole selles mõttes, ei saata paanikasse, sest nad suudavad ka arvestada, et siuke võimalus on ka olemas. Nüüd ma olen võib-olla rohkem sinna poole hakkanud minema. Ja ma leidsin 2018 aastat jälle ühe vahva tsitaadi. Aga ma võtan selle osa kokku, et kui ma nüüd olen evangelististis ketseliks läinud ja nüüd nagu üritan ketselistaatsest ka lahti saada ja üritan lihtsalt ära minna, et siis sellest valdkonnast, et see ei ole sellepärast, et ma arvan, et see tehnoloogia on täiesti mõtetu või et ma ise oleks kuidagi juba täiesti nagu põrunud selles valdkonnas, et oleks ma vähem laiskonud, ma oleks veel kaugemale jõudnud, aga lihtsalt, et mingi suurem teema sõitis sisse ja täiesti nagu hõivas minu mõtted ja tegevused ära. Mis siin järgmise punktin, et mida ma siis selle umbes 5 aasta jooksul teada sain või enda jaoks välja mõtlesin selles valdkonnas. Liiga palju asju ei kirjutanud üles, aga ma leidsin 2018 aastast mingi artikli jälle, mis loen ise enda sõnu ette, sest ma ei viitsi uuesti mõelda. Kus ma ütlesin nii, et ma ei usu, et virtuaalreaalsuse abil saaks inimest veenda rohkem oma keskkonda muutma. Efekt on inimisike ja sa jõuad neid pille ainult paari inimesele pähe panna enne kui maailma otsa lõpub. Aga selle point on see, et virtuaalreaalsus on väga tore meelt lahutada ja võib-olla treenida oma pekki vähemaks. Kui sa üritad inimesel väga mõttemaailma muuta, siis nagu akadeemilised uuringud on näinud, et see on põhimõtteliselt võimalik, aga see on väga pisikse mõjuga ja väga lühiajaline. Et kui siis inimene saeb PL-is puu maha ja seda nädala ajal kasutab vähem paperit. Ja siis läheb tagasi nagu eelmise elu juurde. Et see efekt on väike ja skaleeritavus on väga keeruline, et siin seadmed ei ole veel igale poole jõudnud ja pole kilde, kas jõuavad igale poole. Ja sa pead iga inimesega ühega oppa seda tegema, et seda me nägime seal oma mängukeskust, et see on ikkagi väga manuaalne töö ja kogu aeg sa pead inimestega tegema. Et seal on selline puht nagu tehniline ja logistiline probleem, et see iseenesest ei saa olla maailma päästev variant. Aga ma mõtlesin, et kas VR saab maailma nagu inglise keeles on to save the world, võib-olla siin, et saab salvestada maailma, et praeguseid olukordi ja praeguseid asukohti tuleviku tarbeks võib-olla talletada. Siin on üks kitsaskoht on see, et tehnoloogia areneb kiirelt edasi ja mul on kuskil on kõvaketas, mille peal mul on TK1 demod, mis on üliägedad, ülivakvad. Ma salvestasin need ekstra ära, miks kaustad ära kunagi ära kustuta. Aga ma ei saa ikka kunagi nagu uuesti proovida, sest sul on vaja teeka ühte, sul on vaja õige konfiguratsiooniga arvutid, mida ei ole updateitud õppes mitu aastat ja õige runtime. See on üks mõtte koht, et kas peaks hakkama konserveerima mingisuguseid süsteeme nagu või kappi ära. No teeme teame, et kõik teeka ühe demod selle peal töötavad ja kohe kui sa nagu selle arvuti interneti lased, siis ta updateid midagi ära ja siis on peadid tööta. Kui keegi teab kuskil kohta, kus on võimalik teeka ühe demosid mängida, siis mul on olemas nagu kunnik siukest arhiivi materjali, mida tahaks küll uuesti proovida, aga mida ma tean, et kuskil tänapäeva Windows 10 just ei avasada, sest kõik on liiga uhkeks mängida.
mingid arvutimängu muuseumid on Eestis olemas. Arsi majas, Tallinnas. Kuskas? Arsi majas. Arsi majas. Ja vana selle politsi, kui ma ütleks, see parega on ka politsiamet oli Pärnumaalt, selle vastas. Ja seal on ainult juhus või seal ongi nagu ka igast aasta käigust on niisugune... Seal on mingi alati 73. Aastas nagu kõik, see on päris palju seal. Ja et see on asi, mida peale mõelda, kui nüüd tuleb digikultuuri aasta, et siis kuidas kultuur, mis tekib ka oleks pärast nagu taas esitatav? See on nagu mingi internet arkaev või midagi oleks websiteidele. Amazon aastas 2004. Mängumaailmas on see väga lai teema tegelikult praegu, sest et... Nintendo hoiab hullult kinni oma copyrightsidest. Põhimõtteliselt on see, et kui me ise ei ole välja lasnud seda uuesti mingisuguse remake'ina, siis seda kusagi mängida ei saa, et see meie oma. Et selline aspekt, nagu, et mingis mängud võivad sinna kaotsimine, et ise ka väikest ei aktiveeri. Et siis kui meelde tuleb või mingi projekt, et teeme remaste, et siis nakkivad noid otsima, kus see kood alles on. Selle kasutavati mingisugused fännide tehtud rohme ja nagu mida iganes on. Ma mõtlen, mis mängudega oli see, kus levitaja keelas selle ära, siis tegi remake'i ja siis leiti remake'ist tegelikult suure sellest koodist oli kuskab netist piraveli suuretest nagu alla tegema. Aga noh, see oli kui veidi teine teema. Meil on vajad ka vanade VR seadmete süsteemide emulaatorid võib-olla. Saaks oma... Kui ei ole. Ma ei tea, mis tundub nagu tehnne probleem. Tundub vajalik, sest juba selle viie aastaga on mingi osa täiesti kasutamatu tänapäeval. Siis üks point on nagu see haibist, juba enne rääkisin ka, et kui erinevad seadmeid haibitakse. Võib-olla ma olen kogenud seda, et kas seda loomeprotsessi haibitakse selles mõttes, et tõelt varsti seda hästi lihtsaks. Et ma olen kogenud see aasta ka ühte olukorda, kus mingi projekti raames ma pidin kuidagi koolitama kuskis, mitte mainisin, et noh, et kui sa oled väga heal tasemel VR sisu teha, siis ta on ikkagi vits raske. Kui sa oled näiteks õpetaja kuskil põhikoolis, siis sa ei õpi seda ära. Kui sa õpid, aga siis sa oled aasta aega tööst eemal ja kodus loed mingit Unity raamatuid. Ja siis ma sain kommentaarid, ei tohi öelda, et see keeruline on. Aga ma ei saa öelda, et see lihtne ka. Mis ma siis saan öelda, et kuidagi... On. See on. Seda on võimalik teha. Järgime teema. Et mulle tundub, et siin ka, et võibolla ei olegi seda hetke, kus ühel hetkel on hästi lihtne kõik või kui ta on hästi lihtne, siis samal ajal tegelikult see valdkond juba edasi areneb millegi peal, mis on jälle keeruline, et nüüd on reitreisi, siis me selle ära jõudnud. Harjal rääkis sellest, kuidas on pagana 4 kuud aga muutuvad mingisugused algoritmid või see syntaks ja kes on kunagi Blenderit õppinud või kunstikoolis Blenderit kasutanud, siis mina olin ka oma arust täitsa okei Blenderi tase, nii kaua kui tuli uuendus, kes tegi kõik palju nagu kasutada sõbralikumaks, ma ei saa mitte midagi aru enam. Ma olen täielik algajas ja ma ei suuda kuubikult luua, sest et nupud on teistpidi ja shortcutid ei tööta enam. Mõned ei tööta ja siis on aha. Või sa pead kuskid settingiks parem, kui mingi kasuta vana layouti. Aga need asjad on pidevalt muutus ja kui sinu põhitöö ei ole selle kursis olla, siis ma arvan, et sa väga kiiresti nagu saad aru, et see lootsutu seis. Korra kommenteerin seda õpetajate teemad. Ma ei tea, kus Eesti haridusse see aru saama tulnud, et õpetajad peaksid ise sisu looma. Siis ma olen sellega mitte korda kokku puutunud ja ma olen ka mingi kooli õpetajatele pidanud veeris loengud, kus siis ka lõpus küsid, veidi hirmunud õpetajad küsisid, et ma pean seda ise õpetajad tegema hakkama. Mõtlesin, et minu taust on näiteks videoproduktsioonis, et ma ei kujuta ette, et kui õpetaja tahab näidata tunnis näiteks mingisugust õppevideot või loodusfilmi, et ta peaks lihtsalt vaidust tegema, aga see on veel sada korda keerulis. Ma ei tea, kus aru saab, mida tulnud, et õpetaja peaks ise looma kontenti. Ma siis arvavad seda. Üle see kuidagi levib niimoodi. Ma tean, et töölised oleks olemas, kui jupid oleks olemas ja õpetajad saab valida, mis järjekorrast neid esitad. Kuna see on nii kallis? Kuna see on nii kallis, siis toetakse, et äkki see kulusid kokku hoida, et piitsutamise õpetajad natuke veel, see peen meile veel, siis on ka. Sul ei leia piisavalt spetsiifilist sisu, et Eesti on nii väike kant, ja sa saad neid Google Expeditionid vaadata, aga kui sa tahad munamäe otsa minna, siis sul ei ole, siis sa tegema. Ja sa teed kisuguse, sa võid teha ise, see on põhimõtteliselt võimalik, aga siis tuleb hästi halb kogemus, siis ta ei ole enam nagu see veer, vaid ta on sõike okseerlik. Vaata see, mis
see klass plussi hange oli samamoodi ülesande püstitus oli siuke, et me hakkame nüüd kõik VR-i tegemaks. Me soetame seadmed koolidesse selle jaoks, et siis õpetajad saaksid VR-i kogemused. Nad said nüüd need kõik asjad, mis haavad varsti, aga noh, kuidagi nagu, neil on kujutelm, et see peab nii minema, eks. Et kõik koolid teevad ise seda sisu ja siis õpetavad selle järgi, et see on hästi hea ja lihtne. Nagu mingi ühe seadmega saab valmis kohe, et nagu seda peab rääkima, et see ei ole nii. Kuskilt mingisugune vale aru saab millestki sisse tulnud, et tundub, et on üsna võimata seda välja juurde, sest selle baasilt on juba hakatud otsuseid tegema. Võib-olla see hypoteetiline loodav organisatsioon koondab ümber ka nagu triitahtlik arendaja, kes on nõus oma enda jaoks suhteliselt lihtsaid asju tegema nagu üks tund nädalas. Mingi õpetaja tuleb ütleb, et mul on vaja nüüd nagu õpetada Tammsaare mingit väga spetsiifilist asja, mis vabakutselised arendajad teevad kiiret valmis selle. Jumala eest, et õpetaja ise ei hakka seda tegema, sest see on tervise risk. Mis viibki selleni, et haridus spetsiifilisemalt, ma tean, kui ise ka olen algatanud seal mingi projekte peaaegu, aga tundub, et see on jätkuvalt sellukene, et seda peabki tegema keegi, kes väga oskab ja see on kulukas ja pikk protsess ja see eeldab ikkagi, et see on hästi kõrge tehniline tase, mis või võimekus, mis see koolis olemus on. Ja lihtsalt lugedes nende õudsed raamatuid, mul on tunne, et varsti me peame ikkagi natuke lihtsamaks minema tagasi. Ja seal on ka probleem, sest me isegi ei treeni nagu heid õpetajad praegu, kes suudaks kus tahvli ees midagi kriidiga, mitte nutitahvli ees, kriiditahvli ees midagi seletada. See ongi väga mitmes valdkonnas nagu kriitilise olukorra, kus nagu tehnoloogia jõuab piisavalt kiiresti areneda ja ka see low-tech lahendust väga head ei ole. See ka tundub, et nagu VR-il kindlasti nii kaua kui võimalik veel on, ta on olemas, aga ta on hästi kitsale ringile. Minu enda juhendaja ka püüsib. Et kas siis tekib nagu selline lõhe koolide vahel, kes suudavad VR-i tarbida ja nende lapsed on selline nagu supercharged ajudega. Ja see on selline tavaline maakool, kus lihtsalt on nagu käinud kividega mängimas õues ja õppinud selle baasilt nagu mingi füüsikat. Et kas nad on siis nagu tehemas seisus tekib suur lõhe või kuidas see läheb, ei tea. Mis viibki mind kolmanda punktil, et mis ma siis edasi teen või kuhu minu suund viib. Kui Martin mainis, et ma lähen maailma päästma, siis mul on pigem üsike pessimistlikum vaade, et maailma enam ei saa päästa, aga mõnda inimest võib-olla veel saab. See on selline positiivne narratiiv. Ja et sellega tegeleda, siis on plaanis mul proovida võimalikult sujuvalt eksitida EVR-i tegemistest, et keegi teine saaks paremini veel teha seda tulevikus. Täna plaanid siin olemas on ju. Ja just ongi aeg vahetada inimesi, juba ammures teal vahetama inimesed. Et see valdkond on nagu väga kiiresti arenenud ja väga suur juba. Ja nüüd valguses on ikkagi vaja igas valdkonnas üks ullikesi, kes viitsevad oma raha eest nagu sisse panna raha, et mitte midagi vastu saada. Nüüd on nagu ette, kus võib olla keegi, kes on rohkem motiveeritud ka oma kasust saab tulla ja teha seda ja saada kasu ja tekida teistele kasu ja keegi, kes tahab ja pitsakid kandes, mida ei taha. Vihkan pitsaku kandest, aga teistele läheb see paremini peale, et need inimesi ongi nüüd vajanud tunne. Ilmselt kulturuumist ma ka ilmselt sujuvalt. Ma olen juba kaugel enda, aga nüüd siis võiks ka nagu ametlikult seda ära vormistada. Arvutiteaduse instituudis ma olen 4. aasta doktorant. Kui hästi läheb, siis on varsti oma doktori töö valmis, ma olen doktor. Aga uhke, siis lähen mingid kartulid kasvatama. Ja tõenäoliselt ka Tartust nagu vaikselt eemaldun niimoodi rohkem maakohta, sest isegi kõik läheb hästi ja maailm ei hukku, siis maal on ikkagi tundub lõpusega elada. Saad kividega mängida. Kunagi oli nali, ma ütlesin Kristinile ka, et ma tulen, et selle hetkel, kui ma tulen tagasi võturuumi ja hakkan iga päev töötama seal hommikust õhtuni kontori, siis on teada, et siis on tekkis nagu. Siis pole enam midagi teha, siis on tuum on juba nagu uksa taga. Aga nii kaua kui seda ei juhtu, siis on veel nagu mingi lootus kuskil, et midagi ikkagi võib veel hästi ka minna. Et nagu lootus ongi see, et seda ma üritan ka ise veel teha, et see et mina kuskile midagi muud lähen tegema, teist asja algatama, et see ei oleks siinselt asjade
sihuke järsk lõpp, et mingi homsest on Facebooki grupp kinni ja siis kõik teevad oma ette ja hakkavad oma aega hakkama. Seda üleminekud üritaks ma veel kuidagi oma poolt aidata, kui vähegi on inimesi, kes tahavad edasi tegeda. Kui ei ole, siis ma arvan, lihtsalt jätkub see, mis siia maailma on sihuke tiksumine. Ja kui keegi vähegi viitsib, siis mõni event kuskil paar korda aastas. Aga ma arvan, et nagu siin Martin ütles ka, et järgmine aasta on võimalus see puhuda palju suuremaks ja paremaks ja see oleks väga tore. Ja see ongi sugele minu poolt ka siis sugele tänu kõigile, kelle on aastat jooksul on tunne tööd teha. Meil on näha Atsi tema seal ühika toas pidamas alati nagu voodit ära tõstma, et saaks VR-i liigutada. Katsetada Kareli juures esimesed kogemused Vainiga ja väga eksklusiivsed. Aga põnev oli pidiga, kes siin veel on kokkupuutid olnud, siin on olnud head aastat. Palju häid kogemusi on saadud, nüüd ma nüüd võtan kaasa ja viin sinna järgmisse valdkonda, kus on vaja communityt ehitada. Eesti keskkonnakaitse ei ole kõige vingem siin maani olnud. See on praegu töö ongi, mis ehitada communityt. Tahab tulla kaasa, siis varsti siit ma lähen edasi kohe Eesti rohelise liikumise strateegiat tegema pikaajalist. See ka praegu neid ei päästa ka maailma, aga võib-olla uus päästab. Vaata, et siukene võrdemise järsk ülemineks nagu kõrgtehnoloogiliselt asjalt pigem nagu sinna, et võib-olla mu järgmine projekt on väga nagu madaltehnoloogiline. Mõtted juba põrgatuvad, et oleks võimalik nagu mitu tulevikku kaardistada, et üks on see kõrgtehnoloogiline, et ikkagi leitakse mingi imerohi kõikide meie probleemide vastu ja üks võib hästi, aga et oleks ka see paralleelne track, et kui ikkagi nagu ühel hetkel millegi pärast ei olegi elektrit enam, et siis ka on keegi mõjad selle peale, et aga kuidas me siis VR-i mängime? Jah, vändaga. Et see pakub mulle väga palju huvi praegu ja tõenäoliselt mingil hetkel nad praegu ei kohtu veel enne. VR-iga saab näidata mingit alternatiivset tulevike näiteks paremini kui jutustades võib-olla. Ja võib-olla VR-il on kasu sellest, kui jah, on olemas low-tech lahendus VR-il ja näiteks siis, kui nüüd Võrus olid suured elektrikatkestujad, siis jagati sellise pilte, et kuskil on mingid Tesla laadimisjaamad, mis töötavad bensiinid. Et kui see on suur põrk on maha näed, siis sa nagu lähed tagasi selle kuidagi väga, väga vana ja lõllisüsteemid. Et jah, selline laias laastus on minu plaan edaspidi ja kes on näinud seda Ready Player One film, siis seal oli alati see, et kui inimene logis VR-ist välja, siis ta nagu lendas tuhaks.